Salam alaikum. Kwezi wananya watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarandzao rifanye mahadisi pvanu, ikao linu barua nilipvesheyao mdjomba hangu mdzima harumwa ye Hamahame, uparwa Sule Mmadi Bwana, ikao halaya harimwa ledjera lahe Hamahame ho mdjini Bambadjani. Ha mirongo ikao haitekeleza usiku wa djana, ngerandza rimpveshele barua linu, rimweshelezeze eri landa pvapvi, ngaridjao nda pvapvi. Ngaridjo ukaza ha handani ye mirongo ikao ndo yaitekeleza harimwa ledjidji djitukufu la Mnungu usiku wa djana, mwishiye ndrondrondro, enge rendeleye djumwa ledjawabu randzao rimnike kwezi. Awe karidja pvanu amanda pvanu. Na tsodorongoa waeshe. Ntsidori dzingamanya ba ngandzo ritsome, na kamru kutsoma, mndru kantsa dwishiya. Apvenge, bo bwana waziri, nde hali daktari yahamba. Ngandzo usubiri ndrondrondro, ba uri wakilo harimwa ye duniya, si wa Komori. Ha ajili yahe idhini yahe raisi wahe daula, nde yahamba wende warenge makamu yahahe, ona swizini. Apvenge apvo rihondrana na furaha, sha Mnyezi Mngu haruliha. Harera zindru djine, pvo mbaba hatru yafariki. Sha izo kazitsutsindza. Wozade, akobo zo ndrongoo mbili zadungana hadzima. Pvadja wo mswiba, udungwa no uzade. Nanda pvo watru kahundri holaya, ngopvo madjaya, au ngo zano, wadjodjuwa wadore mamwa na miho mwangoka. Unike na wili yapvo baba ntserwa telefoni apvo kamba bagu hafu. Sha wo ndri harimwa urumwa wahe daula. Apvo ngandzo rishukuriye, Sandu Ramzaya, nanda shuwa Mahame, apvo shukura zahatru. Pvaho wewe, wende sijida ne masihu, djosa shenda za masihu, ushukure Mnyezi Mungu. Baada yapvo, risa ritekeleza ze hanywa za Mahame, zaho mswiba. Kaka ridjadjodjuwa tsema pvanu sontsi piya rirongowe. Ngapvo rirongowa he idhini ya Mahame, risa ridjo tsangani, Mnyezi Mungu djo djaaliya pvanu mbaba hatru ali yeke haparo nzo rehema za Mnyezi Mungu. Mngu adjaaliye pvatsu ribaki na moyo, rido omba ze dua. Apvo zo ritimizi izo. Apvo rindjao harimwa za saya. Sayyid al-Busiri haka usifu Mtrume. Hamba hukaya: أما صبح للنجوم تجلى، أما شمس للظلام بقاء. Yeka asubuhi swadikiheya, Yapvo nyora zo wala. Ha, pvo ze nyora zo tsozimiha. Pvesa pvandza wo wahe asubuhi. Yeka le djuwa lifuha, yepvo djo baki hidza. وما الشمس للظلام بقاء. Yepvo mwedjano ka le djuwa lisa lifuha. Yepvo djo ka hidza tsena, sho kashidjuka. Sho tsoroha. Ze nyora zizimiha pvo asubuhi yandjia. Apvo nge, zo nde zarendeha pvanu lelesa sisi si ndo umati wa Mtrume. اللهم صل وسلم عليه. Na sisi isi, si ramba si ndo mfano rirengwa na Mtrume, ndasi umma wahahe. Apvo nge yapvo. Haina mdru utso tukuha. Hatso tukuha hama Mtrume. اللهم صل وسلم عليه. Raudjo tukuha ha dini, raudjo tukuha ha dunia. Apvo nge mwana hatru. Mnyezi Mngu yesa utukuza. Apvo ngarishukuriyao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Taala. No shukuriya raisi wahe daula yaunika le fumvu linu. Pvo yatsuriduwaza si wa Hamahame. Na yeye kariduwaza. Beshe si humrabwe. Sha ye kariduwaza. Ini sayari ralebwe, ramralebwe, yetsoresheleya. Hari hantsi za waziri. Ridore djibala. Apvo nge wo fomi wahe utimu. Kaeza ndrongo za djo mnene pve karandisa le baya. Hotsha pvanu adjari rozi ye dakika. Sha kadjazifanya. Ngaritsungo udjisukuma hula, ridjivuriza hula, pvaye renga marashi ye roholeya. Nge ngarimshukuriyao, pvwatsi tsori zima hatru ambe pvenge mwamba mnengao, sha pvangu ngamtsoma pvanu ndo myengani. Kadjazifanya. Sha ini saya shandjo gouvernement, etsoreshela sandru wa Hamahame. Hari hantsi za waziri. Rido myenga, no mwandza, sabu ye hasafanye zahahe. Hukaya mfaume karimu, sha nge yetsi mfaume karimu, kayidjo paro ritsaha. Hatsodjamba mtsomdunga nina shari djihali mwandunga na shari. Pvenge ngarimboshela marahaba, walo mfaume mwema nasi, yarirengo heshe usha hatru, yeshelawe zema zatru naye, sha yatsuziduwaza, hauka ntsu yatawala handani, si nde rema handani rara ledji si wa Hamahame. Ze mwadi sha mfiu, hatsohima hari ledji, hamrenge, hadja naye pvanu, basi wandru wadundza. Apvo nge yapvo, apvaha, ngapvaparihwano wandru wo myenga, sha rimwandza, rimwandza ukaya zilelo ntsi nde ya handani, yezi ya handani yahahe rimwimiliya, sandru wa Hamahame, rimrongoleyao ndro, rimtsimbushiya, pvahe aziboshela marahaba re hantsi za Mohamed Shaswiri, directeur de cabinet. Wendo suku na karongoa shangoni handani. Wendo suku mze Busharafa, yarambiya, ye djintsi yalande harimwa zembe. Apvo nge, Mnyezi Mungu udjo unika matso madjema. Harimwa emabani haho. Mnyezi Mungu aunike ulime sabiti. Harimwa emabani haho. Mungu aunike ulime mbiyavu. Eka urumwa ni mfomo harimwa edunia. Utsendo do nyanyara. Ngandzo ulamuhe wambe hali yadjo hamba. Au wambe djumwa yapvo. Sha ndo djumwa yapvo hazidjo uridjiviza. Kwezi wananya ikao ngarudunganao harumwa emahadisi yanu, mwishiya emakaulu ikao ndo yalawana na mdzima harimwa owakalimani wahuu wahe le bavu la Hamahame, nane masiwa nge mwengoni mwa wakalimani, Sule Mmadi Bwana, ho mdjini Bambadjani, harimwa le bavu lahe Hamahame. Makaulu ikao yataabisha owakomori, waeshiya osiku wa djana. Hauka ehutuba yahe ikantsi harumwa mabakiya mararu. Bakiya la mwando, ndo utuwa ze nguo owakomori ikao ngwaenshiyo pvondze, minhum ndo harumwa yentsi ya Farantsa. Le bakiya la pvili, ndo udhulumu ezitrendwa za pewu zirendwao e Hamahame, minhum ndo mdji wa Mbeni, resheleyao ye tarehi eya nyumeni, e mwezi 12 uhondra e mwezi 14 yaho mwezi wa octobre, mwaha 2022, e damu yatriha harumwa o mdji wa Mbeni, ne ze amali ikao ndo zasankadiwa ne yezi ya Assoumani ya Azali. Bakiya la raru, ola yamba ngu mdamfi, na ndo iwaziri wahe ze habari za ndani, harudi tsena ngu mdeyo, he le kalima yalitekeleza ka werumwa utsende hudo nyenyeya. Apvo haka udjibu ha ila hutuba ikao etolwa ne waziri wahatru harimwa le jumba la Nations Unies. Enge ngarandisao pvanu pvadzima, rimuzise mdjomba hatru mtukufu, mwengoni mwa watukufu wahe le jera la Hamahame, Sule Mmadi Bwana. E hala ndapvi ngudjo ndapvi? Hauka haonesa ya ukaya himidi ya Mnyezi Mungu, pvo watsundriha wepveya mo ndziyani, wehosezano iho Farantsa, udjuho one mwananyaho, umtsahe, ya unike billet, upvize udjo masiwani. Ngani mwandisizo pvanu. Hauka Sule Mmadi Bwana, weyi tsi mdjeni wahe ntsi yinu. Weyi tsi mdjeni wahe zi hazi rizifanyao pvontsi dju pvanu. Ha hindri, Sule Mmadi Bwana mndru ikao hayenshi pvontsi dju pvanu. Haka ufanya hazi nyitukufu halisi. Haka ufanya hazi harimwa shirika lambwao Comatec. Comatec wao ndo wandru hawaka ushuhuliha no mbeyo harimwa ze métro. Apvo ngudjuo ze hazi nyitukufu ikao ngarizifanyao pvanu. Hauka hazifanya wadjau. Haka pvadzima nasi, rika upveya, rika uhosezana. Apvo leo hodja ya pvunguwe, owana wa Komori waenshiyo pvontsi dju pvanu, waenshiyo he ntsapva mwili yahao. Leo ye Komori waenshiyo he ntsapva mwili yaho wana hao waliyo pvontsi dju pvanu, yadje yatekeleze mirongo dja yinu, ladhima riyidjibu ha mastehi, rimwonese ukaya hapvewa, na tsena hapvewa, katsudjuwa pvo yapvuha, na pvo yandzo yende. Hauka, tsidjo tsaha nipvehe risala harimwa ye Hamahame. Watsahe wakati wadjizunguwe. Emana hindri? Eni wakati pvandzao mndru yadje yadeye ye diaspora, yetsopvulwa mndru mwa Hamahame. Riziwono harimwa Munir FFU, enamna yadja toza adabu o wanashe hatru, wadzadze hatru, ya warenda ndrwatso hindru, harimwa ze mikro za nono. Riwono wadjau, kado zindji. Harimwa e maire wahe Nyumamsiru, Salimu Hassan, hosoni mwa nono, e namna ikao ye hudja hatezea ye diaspora, hata juzi yadja yaritiniya marisiza, ngasina takriban mfumo, ya ukaya yo nyangu basi wandru rienshio hunu, karitsina makartasi, apvo ngiyo nyangu hosoni mwe sirikali, ho rigamata waripvehe ho masiwani. Apvo leo e Hamahame, namdjuhe mtsahe, mwalimu ya mzunguweni. Eni djoka urale bi, hosoni mwe diaspora yatsitsopuha harimwa le bavu la Hamahame. Hauka sisi ngariwonao haya. Ngariwonao haya. Si wandru wa Hamahame. Eni wakati pvadjoka utsahwa mndru yadje yatemare ye diaspora itsoka mwa Hamahame. Epvanu si nde malaba. Si nde mavomezi. Esi wandru hindri. Enge ye makaulu ikao yalawana ne mkalimani wa Sule Mmadi Bwana. Makaulu madziro yahenda mno. Iyo nde mana ikao tsidjotsahe Hamahame wadjau. Hauka juzi, Sule Mmadi Bwana woyi hahimi pvo mgamidji harimwa mdji wa Mbeni. Haiya mwana mdzima wahe diaspora yafanya itrendwa ikao sontsi pia karidja shipvarilia, rikubali ka she itrendwa isho shidjiri nayi, nane zafanyiwa zika haki, zifanyiwa. Bahi hende ha mlimau ya 500,000 au maha 5 ya ulapve he makaulu e mwananyasi uwo yayatekeleza harimwa vocal. Sha leo haka hudja yarudi yawonese ya ukaya yala makaulu yalapve mwananyasi juzi pvo mgamidji, e yahahe ngakao madziro raha na uwo yamlapva juzi. Hauka ulu uwo lamlapva juzi, ola havumbuwe Hamahame. Sha Sule Mmadi Bwana hadjavumbuwa sha ndo wa Komori kamili. E masiwa yo mane. Ndawo yakao wanyamiza pvontsi ya watemare. Apvo leo ridjotsaha wandru wandjiliana juzi pvo mgamidji, warudi waredjeyi hauhukumu Sule Mmadi Bwana djumwa ze kufuru yazambiya o Wakomori o usiku wa juzi. Enge ilo suala ikao nge ladhimuo litrilwa baoni. Hauka ramba ngarandzao ripvonese boneo na madharau hosoni mwa wandru, eni mndru atsitsodjinika nafasi, hadjuwa tuwa wandru ze nguo. Apvo leo Sule Mmadi Bwana napvimiwa, e yapvimiwa la waridi juzi. Eka kweli ngarandzao ukweli na uhaki, pvatsike mwandziwa na mnyengwa, empishi na ike ndzima. Harimwa e hutuba ya Sule Mmadi Bwana, haziwonesa wadjau ya uka Azali Assoumani, mndru ikao ye handze Hamahame, be ni wakati ramrama gaya, ye tsorinika waziri. Apvo Sule Mmadi Bwana nguhibo ye haki, e hadiwaza eza hundra Mbeni ye mwezi 12 uhondra ye mwezi 14 ya octobre, mwaha 2022, e damu yatriha harumwa mdji wa Mbeni, ze amali zaho mdji wa Mbeni zahenda pombono, ze nyumba zatrilwa mndro, e magari yatrilwa mndro, o wazee wahatru watrilwa prison, Hata wazee wa Mahame ngo mfukare. Pvaliyo baadhwi yahao, waliyo zirewe hata ridje rihondra apvaha. E izo nde ze nyandzo bo Sule Mmadi bwana, uonesa uka Azali Assoumani ye urandza zitsihundre Isilamu. Zitsihundre Isilamu ze nyandzo izo. Apvo rika hwesheleza eza juzi. Hudiwaza eza shuka tera. E namna yarilaza mba Assoumani Azali nge chef d'état-major. Ze nyumba zahatru zadjomolwa. E udiwaza eza 92. Sule Mmadi bwana. Leo ngarandzo uripvenuwe e maana waka uzingara e hutuba ila. Hauka hutsatsa ya hurende ritsatsa ridjuwa. Ngaridjuwa uka ngasina takriban mwezi wa nusu pvanu. Hukonvokewa ne hifadhwi ya daula. Kudjenda harumwa e hifadhwi ya daula, hwende hutrilwa dahoni. Huihantsiwa yapvo. Humarusiwa. Hubadiliwa wo wengwe. Ndeza kautsongeza leo, ufwariyao, usihao minduni, hosoni mwe yezi ya kiharamu ya Assoumani Azali. Sha isheleya, mze wahatru. We urambiya daima harumwa e marengo ka ufukara kopvuwa mila. E leo, ye mila yaho, ofukara waho upvuwe mila. Haufwarizi. Heba hasha. Kayiri, mwanadamu, ho hufa, ho ungwana wahahe, raha no ufa mrumwa. Iyo ndziro. Ho kale wo ula ulime wahaho, huubadili, rangu wamarusiwa. Hudja hurendeha, ndo mpambe wa haina kufuru, zidjoka handza zambiwe diaspora, zidjoka handza zambiwe Hamahame. Apvo leo rika handza rupveshele baruwa linu. Ili rihwambiye uka stahafiru. Stahafiru kwezi. Urudi tsena wesheleye, uka pvanu ritsoheya pvanu, ndasi ne mwanashe wangu, Jumhuri, mwana haho, sitsopveya, rihosezana. Sitsopveya rihosezana ndasi naye. Ndasi na Jumhuri. She shanu rihosao, ne le peleo ripveyao, nde sha mwanguwani, nyi mlio ho masiwani. Isho ndo ipviya mbahuliyao, nde le peleo lilo Ulaya, nde mosa shano ulio la. Sha ngamfikiri, Mngu namrehemu, koko hangu, mdzadze Sakina. Ngamuamini ka nge harumwa e mbepvo. Mwanamshe wahaho. Mdru ikao handza uwana wahe Hamahame. Handza uwana wahe Komoro. Sontsi piya harilele harumwa mdji wa Villiers. Iyo nde mana ikao ngaridjuwao ka nge harumwa e mbepvo. Eka hakaya hayati ye makati rilo nao yanu, kadjadjo upva bambu ze kufuru wazambiya ye diaspora usiku wa djana. Hoka haka pvanu, ze tabu raka uziona, rika uziona ndasi naye. O wana haho, ze tabu rizionao ngarizionao ndasi nao, hoka ngwaenshio pvanu, harumwa e Farantsa. Yo nde mana ikao tsisikitiha. Mdru mtukufu hama ndawe. mwengoni mwa wakalimani wahatru, waka uladhimu wadosikiniya, owaliyo pvo ntsi dju pvanu, waka udjo watsimbiye kufuru djana, na pvo ze kufuru izo, huzienshi, hauka uyenshi pvanu, uka ufanya hazi harumwa le shirika la Comatec. Owanadamu waka wapveyao harumwa ze metro. E apvo izo wafanya natsufanya ndazi. E izo nifanyao watsuzifanya ndazi. Ko hutsoka upveya, pvangu tsidja ngampveyo. Hutsoka hosa shanu tsidja ngamshihoso. E mana apvo utsushihosa, ndapvo wahundre bahati, waredjei ho masiwani. Ndapvo wahundre bahati, ulindao ndrume yaho wana, no wadjuhu waliyo pvanu, rihosa wezano izo, ripveyao sawa nao. Inge, kwezi, mze wahangu. Tsaha mndru ya uzunguwe. Uredjei o ubinadamu wakanuwo, waka urambiyo ka fukara kopvwa mila. Be makaulu yahaho yataabisho wa Komori. E makaulu yahaho yataabisho wa Komori. Yala ngaritsingo uyalandzanyisa, nola mbatsa Mwitsandra mdjuzi, yamboka izo ritsahao, e mwana woyi yatsike hayati. Sawa nayo. Na apvo kayiri wola ba ula atsoamboka na mumtowe roho. Sha wewe hudja ngoritembeleyo, ngoridharau, ngorinyeso, kutsina kufurumbi, watsudjuwa warambayo osiku wa djana. Mze wahatru Sule Mmadi Bwana. Ngariomba Mnyezi Mungu, pvatsike mdji, pvatsike bavu harumwa e masiwa Komori. Wahondrana ne zahondrana na Mbeni, ne Hamahame kamili, omwaha 2022. Ribakisha ntsihu pvanu, ya hudja risherehi ye tarehi iyo, ye damu yatriha harumwa mdji wa Mbeni. E Hamahame. Hoka ula tsi Mbeni nde Hamahame. Leo hudja ngodiwazo ye miferedji ya damu yatriha. Hasibabu ushangaziwa, hasibabu hunikiwa twamaa ya Kalbadjar. Izo zo urisa e kiasi yahaho. Zo kazudjisa. Be kwango zifanyo sha zo kazudjisa. Zo kazudjisa kwezi mze wahatru. E Hamahame, pvo kapvana mbono, rikahambe mdjufumo raha naye, FFU. Leo hudja, ngokayo ntibe wa FFU na Salma Hassan. Wende ulo ntibe wahao. E juzi, FFU yakaurenga imwana mwana mshe wahaho. Mdzadze hangu wa Shibambadjani. Yamrende Sarambavi. Yarengo wanashe hatru. Yawarende Sarambavi. Zila kazidja uhoza. Uka urudi urenge eshono nde leo udjireme. Leo kudja kauruma Muniri. Hau kudja kahumrema kotsi sha leo uka urudi urenge pvala Muniri yakaza udje utimizi. Ngariwonao haya, si wa Hamahame. Haina wakati pvadjoka mndru ngudeyo wa Komori, itsoka mwa Hamahame. Iyo aibu ndziro. Ne Hamahame, yo kayina ze twabiya izo. E Hamahame, yo waniye masiwa ya Komori. Wo hirongoleya, sha wo kwado tomowa e Komori manani. Mze wahangu Sule Mmadi Bwana. Uhuriya wahaho. No ungwana wahaho. Utsife 10 000. Hauka izo, o wana ngwahwereyao, o wadjuhu ngwahwereyao. Utsihuze ungwana wahaho. Hudja pvanu hudotowa makalima ya utsongeza rido rendwa nayi, rido hambwa nayi. Hau pvanu leo, huka udja wonese ka wende fundi wa Muniri na Salmu Hassan. Wende fundi wawo. Huka udja wonese ka wende fundi wawo. Odjumwa ze kufuru wazambao pvanu. Kwezi. Kwezi mze wahangu. Tsisikitiha makaulu hama nda yala. Yakaulawana nawe. Urudi tsena. Udje wambe ngwaniyo shamfiu. Urudi tsena umbungu we ho tengweni. Wakahwesheleziza, owa Komori kabla juzi, haka uhahaya, ho Nations Unies. Apvo ndo pvahanu mtanabahiyo, yauka, yeo mndru hutranda. Hoka kudja kaudjuwa izo wakahamba. Hwamba ngwaniyo mndru, mndru ikao hafiwa ni mbaba hahe. Mnyezi Mungu yadjo humrehemu, ikenge harumwa embepvo. Na mwendeleye ho tangani. Iyo haki, hauka uwo mwana hanyu mwa Hamahame, uwo mwana Isilamu, lazima mndru yamwendelee ho tangani. Sha udjamba ngo mwendelee ho tangani, urudi udje uke harumwa hutuba, za udeya wandru, za usampanya wandru, za honeya wandru, urudi tsena wola wakahumdjila ho tangani, urudi tsena udje udo mtsimbuliya, uka pvala juzi uka uhahaya, kado yasa yo tsi hahaye. Izo kazirendwa kwezi mdjomba wahangu. Izo kazambwa. Kubali kasi ndo wananyashe haho. Lazima rihwekeze. Yauka ze ndrongo wazamba djana kazidja udjisa. Zila tsi mfana nawe. Be kwa leo rengo hutrilwa ndani. Ngasina takriban mwezi wa nusu. Waretewa watrilwa ndani. Washangaziwa nlo djamvi. Apvaha wanyekeya ulo hosoni mwawo. Wandzo worumiye. Wo urende mndru tsi hindru. Na wewe hindru. Hauka ngwandzo urendwa mndru tsi hindru, na wewe hindru. Izo nde ziritabishao leo. Hauka hula harumwa bavu djifahari. Hula harumwa mdji wa fahari. Hoka harumwa mdji wa Bambadjani. Kapvatsi mndru yadjo subuti yarongowe makaulu yala. Ya de diaspora. Hauka wana wa Bambadjani ngwawo pvanu, owana wa Hamahame ngwawo pvanu. Shepviya mbahuliya oho masiwani, nde shepviya shaho wana wahe diaspora, walo pvo ntsi dju ya Farantsa. Apvo leo makaulu dja yala, we tsi ndo mwinyi ya zingara, we nde mwinyi ya shiya, ne mdjufumo wa Muniri, we nde mwinyi ya shiya, na Salma Hassani Mer. Upveze unadi, djena mna juzi wa nadi, pvo pvaka mwana Mumbeni, yarongoze Hamahame nayi, wadjuha wenda Mbeni, mwenda mwamlapva, rare makotsi sontsi piya. Hoka karidjadjibiwa ne she trendo shadjiri. Sha leo huka urudi djoka ze tadji, rahanu wo waka humla pvadjuzi. Hoka ula hatso zingaro wa Hamahame. Sha wewe leo hudja huzingaro wa Komori pia. Namna hindri. Ukati diaspora nde ziwao, itsoka mndru mwa Hamahame. Epvanu si ndo wadjufumo, si nde malaba, si ndo wadjewiri. No ze swifa izo si karinazo. Zihana Muniri, wende dingo djapvanu yende diaspora, zihana Salmu Hassani. Sheikh Hamahame, harumwa nukutwa djana, 99, kapvatsi mndru yadjo subuti yadeye owa Komori. Hoka si tadjufumo. Si tsi malaba. Sha pvala leo uka udje uonese owa Komori ka pvanu wende fundi wa Muniri na Salmu Hassani. Bo mdjo pasule. Enge, mimi ngamparwe Hamahame. Mwenda mwandjiliana harumwa mdji wa Mbeni juzi. Mwaka ulapve mwananyasi uyenshi hunu Farantsa. Ba harongoza wa Hamahame nayi. Na Sule nde yare salamu, yarudi yarenge mau, yatowa, yapvosheya. Le funvu lahe Fatiha latolwa no mdji wa Mbeni. Sule nyi nde mwarenge décision iyo ya ukaya mwananyasi uwo ngena maha 5 ya zilapvo au 500,000. Raha kadjalipva. Sha ngarandzao nyi mwa Hamahame mwaka pvala juzi, mrudi mundjiliane, mwende pvala pvapvo, mwende mwatsindze zifungo za Sula Mmadi Bwana izo ezidwa yadeyo wa Komori. Hoka zinu ezifungo eladhimu zike hadju raha ne yadeye Hamahame. Tsi ndizo yapvo, apvo ngapvo mwandziwa na myengwa. Ngapvo mwandziwa na myengwa. Apvo Sula Mmadi Bwana ngeladhimu yake mlapve harimwa e Hamahame. Hauka emakaulu yayamba, yala kana urondoleha. Emakaulu yayamba kana urondoleha. Yo nde mana riparao wazee watru wa Hamahame. Yauka eka leo kamdjarenga ze emakaulu ya mze wahatru Sula Mmadi Bwana. Yakaudeyo wa Komori, yakauwatomwa manani. Hauka emakaulu yala, yala nda uradeziwa. Nele djamvi. Wakauramba kasima hosamishana. Sipva madziyambwa. Sima SDF. Leo Sula kaudjaonesa uka kweli hesava yale ye dragila ya hele djamvi, apvo ladhima baliye emakaulu yala wayo, yarudi tsena djaride. Apvo ladhimu leo mrenge hatwa ya Sula Mmadi Bwana. He malapvizo yadeyo wa Komori. He haki ya ipvoha wa Hamahame na wa Mbeni izo rarendwa rangu nde le 12 octobre jusqu'au 14 2022. Edamu yatru yakena kaparo redjeyi. Ze mali zahatru zarengwa kazina kuparo redjeyi. Ze nyumba zahatru zadjomolwa kazina kuparo redjeyi. Owadjomba hatru, wababa hatru, watrilwa mo prison, wabubulwa ha zuma za fil de fer. Kwana kuparo ndronono baadhwi yahao ngwao zirewe. Eizo Sula Mmadi Bwana ngozihano. Eizo nde ze nyandzo wakahandza uonese djana ka Assoumani Azali ye urandza. Ngaromba upvatsike mdji wa Komori wadjo handziwa, sawa na Mbeni, sawa ne Hamahame. Sula Mmadi Bwana, utsidiwaze uka uka mwengoni mwa wakauzidisha wo amani baina ho mdji wa Mbeni no mdji wa Mnungu. Midji mili ka wakauvarilana, wo handzana. Si uliliya pvadzima. Na uka mwengoni mwa wandru mwakahendjeza le bayi ilo. Leo karina udjuwa ripve nafasi makaulu hama nda yanu, hoka yanu ngarirengao sontsi piya, si wandru wa Hamahame. E Komori piya waka uharangu djana, ngwaritsombole eshaya. Ngwaritsombole eshaya. Bahi kwezi mze wahangu Sule Madibwana, tafadhwali. Hauka mrambiya hadisi nyi wazee wahatru. Nyi urambiya ka bo mwa. Eka mriono randiso zulu ho marengweni, wandru rizingarao muhono, mrehentsi hunu ndani. Pvanu uzulu tsi ndo uka mndru ngwandzo ziyo. Uzulu ndo wakati mndru amba undrongoo, ika uka sitsudungana ne makati ngazipvuwao ye malaho, ngazipvuwao ye midji, ye mira, ye mabavu, ye ntsi sheo. Apvo mndru hesa, ye akili isa ipvunguza, nge wo kantsi. Apvo leo Sule Madibwana, eheli opvahanu wahondra leo nge ladhimu ukubali ukentsi. Puisque apvo ye akili isa ipvunguza, nge tawao. Kubali ubaki utsendo pvwa mwaha djumwa mwaha wo pvwa djana, djumwa mwaha wo pvwa juzi, omani wa Mbeni na Mnungu. Hoka hutsangiya, hunanisiza, leo ladhima rizambe. Hauka zidja pvo mnazi dju. Zidja matsoni dja djandze, mze wahatru Sule Madibwana. Rustehiyo, karidjadja pvanu rude. Hoka zila kudja nongona, izo wakahamba djana. Sha huzamba utrengweni, wo ulemengu piya waishiya. Yo haki pvatsu ridje rudjibu. Pvanu, ulemengu weshiye ha mastehi. Hoka namna mwarilela, mrilele ka mndru kadeya. Sha leo ngamrionesa we kinyume, e utsorambiya ka mndru kadeya, mndru kadharau, mndru kapvwa sheo. Rizidungu si wana hanyu, si wananyashe hanyu. Leo mdja ngamfanya we kinyume, mrudi mwambe ka a. Na mdo deya, ba tsi si ngarideyao. Na mdo dharau, ba tsi si ngaridharauo. Tsi nde namna iyo kwezi. Tsi nde namna iyo kwezi. Inge kwezi, le baruwa linu tsikahandza nilipveshe o watukufu wahe Hamahame kamili. Nilipveshe mdjomba hangu, Sule Madibwana. Yapveze yapvehe stifara. Hauka amdjodjuwa ka kweli we mndru wa mila. Hoka mndru wa mila wa kweli, ye pvwa mwaha, ye kalindi yapveshwa ndrume, ye upvehe ndrume waye, kabla raha yedjapveshwa ndrume. Apvo ka we mndru wa mila, bo Sule Madibwana, mkalimani wahatru, iladhimu rangu djana wakati walawa harumwa mdji mtukufu wa Mnungu, ike hupveshe Hamahame ye ndrume, huwapvesheya e malipvo yahaho. Djumwa izo wawambiya Komori. Ika uladhimu ike udjilapva rangu djana. O Wakomori wadjodjuwa ka kweli ola mndru wa mila, sha hapvewa. Ba kadjakantsi rimrume ndrume, sha yende yaripvesha ndrume. No kudjazifanya. Ntsu amini ka ngodjozifanya. Ezitrendwa zidja zidziro. Ze twabiya zadjiri. Rikahamba pvale za Mnungu na Mbeni, ziusomo. Sha leo karidjadjuwa ka ngwendo watrilwa ndani, ushangaziwa, udjodeye, o Wakomori, Enamna emakaulu ikao ndo waye hantsi usiku wa djana. Udje uzamise haki yaho mdji wa Mbeni ne Hamahame, izo warendwa le 12 octobre au 14 2022. Haki iyo ne hao matsoni, iyo kayidjuhwibwa kwezi mdjomba hangu. Iyo kayidjudzihwa. Na ristehi wadjau ye maranga yanu. Ritsende harumwa tanga, rikantsi ramba za siasa. Na rende rasome ze Kul Huwallahu ne Yasini. Rirehemu ewahatru yafariki, rikaze kifu. E siasa ngawo ne marengo yahao. Ridjudjuwa nde rakentsi rambe. Sha tsi ndo harumwa tanga. Mkubali nyi wa Mahame, rende ratsahe mndru yarizunguwe. Itsitsoka haina mndru udjoka handza nde wa Komori, itsoka hapvuha Mahame nde udjo hadeyo wa Komori kamili. Ba ngazidudusao, na tsena ngazidudusao, ngarono haya, si wana hanyu, wanashe wanyu, wananyashe hanyu. Enu siku ritsingo hamba ka, emwishe izo Muniri yahamba. Emwishe izo Salim Hassan yahamba. Leo ridja rikaziwe tadji, emwishe izo efundi wawo, mdjomba hanyu, Sula Mmadi Bwana yahamba. Ngarono haya. Ngarono haya. Nyi tsi kiasi wanono. Hoka wonde dingo udeya wa Komori, ne diaspora. Nyi tsi beya lahahe. Enge kwezi, wazee wahangu, wa Mahame, ngamtsaho ze swamaha zahangu. Sha mrambiyo ka, kayirudjiremeya, raha no remewa. Iyo nde mana nakaurenga owakati unu, ndje nimbesheni le barua linu. Nilipveshe mdjomba hangu, mkalimani mhuu wahe Komori, minhum ndo harumwa ye Hamahame, mdjomba Sula Mmadi Bwana, nimwambiyo ka, hari hantsi ye magunguno rangu djana, ngasi harumwa usikitifu, hezi yasi ripveshewao no wa Komori, na ungwaona haki, djumwa ye makaulu ikao ndo yayatekeleza djana, harumwa mdji mtukufu wa Mnungu. Ngarikazao pvanu, haina kaulu ikao lidja dziro, tsi upvendza hangu, sha ngamrengeo yapvo, ka kayirudjiremeya, raha no remelewa. Nyi ndo wenyi urambiyo ka ezatru nale ziriwambiya. Apvo izo ndizo rihwambiyao leo, mdjomba hatru Sule, ezahatru nale ziriwambiya. Hewe, hewe, wetsi mndru wa unikiwa swifa mbi. Ze ndrongo wazamba djana, ngazimenyao e daradja haho, au zimenye daradja haho, owa Komori wakauhangaliya, owa Komori wakauhishiliya. Tsi haki. Tsi haki. Ho hudja harimwa mikiro, utsodeye Komori kamili. Enge, eza leo zihisa, eza maudu bo mfayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.